Autoridade lokál sira lamenta ho líder partidu polítiku sira ne'ebé kontinua insulta malu iha palku iha ámbitu tinan polítiku ne'e. Atu kritika malu. Tanba ita haree kuaze ke iha partidu hira ne'e, hanesan partidu istóriku de'it. I ha'u tiha partidu istóriku ne'e, ha'u tiha ema be figura istóriku de'it. Tanba sira ema sira idade avansa hotu ona, 70 anos ba leten ona, ladún di'ak. Ita iha kampaña mak ita insulta malu, signifika katak ita kuda hela memória la di'ak, ita kuda hela buat la di'ak ba jerasaun foin-sa'e sira. Automatikamente sira haree tiha ne'e, ba futuru sira kontinua ko'alia nafatin, trata malu. Tanba, ha'u tiha ba povu rasik mós, povu mós agora ne'e maduru liu ona ho buat polítika sira-ne'e. Ne'ebé, povu sira mós agora baruk ona atu rona buat insulta malu, buat sira-ne'e. Povu ne'e hakarak agora mak ne'e ko'alia programa, programa ne'ebé di'ak. Tanba saida mak ita haree, iha partidu barak uluk hetan kadeira maka'as, ikus-ikus ne'e menus tanba saida? Ladún iha atividade ida, balun programa, programa di'ak, implementasaun la iha. Tanba ida-ne'e mak partidu foun sira mós agora sai, sira mós hetan votus konfiansa, balun hetan asentu parlamentu tanba iha ida rua mós ba ita-nia votante sira ida rua ne'ebé mak lakon konfiansa tanba promete, bahasa karik janji manis. Maibé to'o tempu implementasaun la iha.